Hai guys, hai teman-temanku semua, bersua kembali di Sunbri Tarot. Salam dari saya dan semoga sihat-sihat dan bahagia selalu ya. Di tema readingan hari ini, saya akan membahaskan hidden desire atau keinginan yang tersembunyi. Teman-teman, hari ini kita akan mencari tahu apakah seseorang yang sedang berdilin dengan kamu mempunyai sebarang niat lain atau motif yang tersembunyi di hatinya si dia terhadap diri kamu. Apakah dia benar-benar tulus mencintai kamu atau sebatas ingin having fun atau ingin bersenang-senang dengan kamu sahaja. Hari ini kita akan cuba mengupas niat-niat lain yang tersembunyi di hatinya si dia. Baik teman-teman, kita akan lihat dahulu ya. Seperti biasa teman-teman ya, channel reading ini terbuka kepada semua jenis hubungan dan bacaan ini mungkin resonate atau tidak sama sekali dengan kamu. Berbijaksanalah dalam menyingkapi bacaan hari ini. Dan sebelum kita mulakan, saya mohon dukungan kamu untuk di like, comment, share, subscribe dan jangan lupa untuk nyalakan tombol loceng atau turn on the notification bell bagi mendapatkan notifikasi video terbaru saya. Terima kasih semua. Baik teman-teman, kita lihatkan ya, mengapakah dia mendekati kamu? Mengapakah seseorang ini mendekati kamu? Mengapakah dia mendekati kamu? Apakah dia mencintai kamu dengan tulus? Atau terdapat niat-niat lain yang tersembunyi di hatinya? Apakah dia tulus mencintai kamu? Atau dia mempunyai niat lain yang tersembunyi yang tidak kamu ketahui? Baik teman-teman, saya akan tarik kad ini secara random ya. Wow, teman-teman, di sini kita mendapat Ace of Cups. Sepertinya kamu dengan dia saling jatuh cinta. Beberapa di antara kamu ini mungkin hubungan baru, atau untuk kamu yang sudah berhubungan agak lama dengan orang ini, perasaan ini masih berjalan, teman-teman. Kamu dengan dia masih jatuh cinta dengan satu sama lain sehinggalah saat ini ya. Jika keluar Ace of Cups ini menunjukkan sebuah cinta yang tidak ada batasan. Cinta yang sangat tulus, cinta yang tetap mengalir antara kamu dan dia. Masing-masing jatuh cinta ya. Sama ada hubungan baru ataupun hubungan lama. Kita lihat lagi teman-teman. Mengapakah orang ini mendekati kamu? Sepertinya pandang pertama ya, cinta pandang pertama. Itu yang saya tarik teman-teman ya. Saat melihat kamu, orang ini sepertinya sudah jatuh cinta dengan kamu ya. Wow, di sini ada Page of Wands. Beberapa di antara kamu mungkin berdilin dengan seorang yang agak muda usianya, atau saya boleh katakan orang ini masih labil, sama ada dia masih muda, seumuran dengan kamu, atau jauh berbeza usianya daripada kamu ya. Yang pasti orang ini masih muda, masih agak labil, sangat menyukai hiburan teman-teman. Orang ini sangat tertarik dengan kamu, itu boleh saya pastikan di sini. Ada kegairahan yang luar biasa. Tetapi jangan lupa teman-teman ya, orang ini juga cepat suka dan cepat bosan. Orang ini tidak bersedia dari segi tanggungjawab, masih belum bersedia ke arah itu dan tidak begitu suka jika kamu mengekang dia atau terlalu cepat ya, inginkan dia memberikan sebuah komitmen kepada kamu. Orang ini ya, perasaan dia kepada kamu seperti harap-harap cemas, sangat bergairah dengan kamu dan sangat tertarik dengan kamu ya. Ini menjelaskan mungkin ada beberapa di antara kamu, ini adalah cinta pandang pertama teman-teman. Dan perasaan ini sehinggalah sekarang masih berjalan. Sama ada ini cinta baru, hubungan baru ataupun hubungan lama, yang pasti kamu dengan dia masih jatuh cinta. Sehinggalah saat ini, sehinggalah sekarang ya. Dan orang ini sepertinya tidak pernah bosan untuk renewal atau memperbaharui perasaan ini dengan kamu. Apabila mengenangkan kamu, dia tetap jatuh cinta dengan kamu teman-teman. Ini adalah sebab-sebabnya mengapa si dia mendekati kamu. Kita lihat lagi ya, mengapakah dia mendekati kamu? Apakah niat di hatinya? Wow, di sini ada The Hierophant. Baik teman-teman,
Orang ini sudah seperti lama ya sebenarnya menghampiri kamu. Maksud saya, dia sudah lama memerhatikan kamu. Orang ini sering observe kamu sebelum datang menghampiri kamu. Maksudnya orang ini, saya mendapat gambaran ya, dia berada di sekeliling ataupun di lingkungan, sama ada pertemanan kamu, keluarga kamu. Dia sudah lama memerhatikan kamu sebenarnya. Sama ada orang ini sudah memiliki pasangan ataupun kamu yang sudah memiliki pasangan. Apapun itu, dia sudah lama observe ya, gerak-geri kamu, tertarik dengan kamu, tetapi menunggu momen yang tepat untuk melakukan sebuah tindakan seperti bertegur sapa, saying hi, saying hello. Tetapi sebelum ini, kamu mungkin mengingatkan, oh ini mungkin kali pertama dia menghampiri kamu, saying hi dan sebagainya. Tetapi pada pandangan saya, menurut saya, orang ini sebenarnya sudah lama memerhatikan kamu. Banyak gerak-geri kamu yang dia observe, dia perhatikan sebelum dia membina ya keyakinan diri ataupun keberanian diri, mengumpulkan segala keberanian diri untuk datang to say hi kepada kamu. Saya merasakan orang ini agak berhati-hati sebelum mendekati kamu, mungkin kerana kamu adalah pasangan orang atau dia merupakan pasangan orang lain, maka dia observe kamu dahulu sebelum datang saying hi, hello, memperkenalkan diri dia kepada kamu. Yang boleh saya pastikan, orang ini observe kamu sudah agak lama ya. Dia memerhatikan kamu sudah agak lama sebelum dia mengumpulkan keberanian untuk mendekati kamu and saying hi. Seperti ada sisi-sisi begini teman-teman. Daripada penampilan fizikalnya, orang ini tidak begitu menarik sebenarnya. Tidak begitu tampan, tidak begitu cantik. Maka dia harus mengumpulkan keberanian untuk datang kepada kamu. Kerana masa dia melihat kamu waktu kali pertama memandang kamu, dia seperti wow, begitu teruja dengan kamu. Maka dia merasakan sedikit kurang keyakinan diri, maka harus mengumpulkan keberanian ya. Apa yang dia lakukan, diperhatikan dulu, observe dahulu. Kemudian setelah mengumpulkan keberanian, setelah melihatkan keadaan sekeliling, siapakah bersama kamu, siapa yang mengikuti kamu, barulah dia datang menghampiri kamu. Seperti itu ya. Di dalam pembacaan hari ini juga ada cinta yang bersegi-segi. Seperti saya katakan tadi, sama ada kamu yang sudah berpasangan atau orang ini sudah berpasangan. Tidak menutup kemungkinan orang ini sudah lama membujang teman-teman ya. Sudah lama membujang. Cuma memerhatikan sahaja. Baik, di sini ada Three of Pentacles. Orang ini mungkin rakan sekerja kamu, rakan satu kantor, satu syarikat bekerja bersama, ataupun pernah bekerja sama dengan kamu ya teman-teman ya. Tidak menutup kemungkinan orang ini juga mungkin adalah mantan kamu. Sama ada cinta baru ataupun seseorang yang pernah kamu kenali. Baik, di sini teman-teman dia merasakan banyak yang perlu dia kerjakan. Harus ada sebuah pembuktian. Seperti dia merasakan dirinya insecurity ya, tidak mencukupi untuk bersama-sama dengan kamu. Maka banyak yang perlu dia work on ya untuk mendapatkan kepercayaan kamu, seperti untuk membina sebuah kepercayaan yang kukuh teman-teman. Untuk mendekati kamu ini dia merasakan dia perlu banyak memperbaiki dirinya. Maka orang ini seperti sentiasa ya cuba membina kepercayaan supaya dapat memberikan kamu satu pembuktian ya yang dia ini layak untuk bersama-sama dengan kamu. Saya menangkap energi seperti orang ini sering ya teman-teman ya, sering seperti apa ya, melakukan sesuatu di depan kamu untuk menarik perhatian kamu, trying to do something to impress you. Apapun itu teman-temannya, dia akan lakukan sesuatu bukan sahaja untuk menarik perhatian kamu, tetapi juga untuk menarik minat kamu kepada dia. Seperti harus lakukan sebuah pembuktian. Ini adalah usaha-usaha si dia untuk menarik minat kamu kepada dia. Kita lihat lagi ya, mengapakah dia banyak melakukan usaha untuk mendekati kamu. Apakah niat-niat lain yang tersembunyi di hati orang ini? Kita lihat lagi teman-teman ya. Wow, Page of Swords. Sebenarnya teman-teman, orang ini adalah seorang yang sangat friendly.
Friendly itu apa teman-teman? Seorang yang sangat ramah mesra ya. Apabila dia bertemu dengan kamu, dia merasakan kamu dengan dia ini ada persamaan. Ramah mesra, boleh diajak bergaul, seorang yang tidak begitu susah untuk dihampiri, easily approach ya. Dia merasakan dia boleh merasa begitu senang untuk berbual-bual dengan kamu. Kerana orang ini sebenarnya dia seperti lazimnya, dia sangat menyukai perhatian kamu, bukan saja dari kamu, juga daripada perhatian orang lain. Dan apabila dia merasakan kamu ini seperti seorang yang sangat ramah mesra, mudah diajak bergaul, maka dia mulai seperti merasakan agak selesa untuk menghampiri kamu teman-teman. Di sini kita ada King of Swords. Dia merasakan kamu dengan dia mempunyai pikiran yang sama. Wow, teman-teman, di sini kamu lihat ya. Dia merasakan kamu dengan dia mempunyai persamaan dari segi pemikiran dan juga cara menghampiri satu sama lain juga agak sama. Kamu seperti meet the standard ya. Kamu memenuhi cita rasa, memenuhi kriteria si dia, maka dia sanggup melawan arus untuk mendekati kamu. Di sini saya lihatkan ya, kamu ada dua kad, The Hierophant dan King of Swords, yang menunjukkan dengan begitu jelas teman-teman ya, orang ini seperti sudah lama memerhati kamu, sudah lama ya mengobservasi kamu sebelum dia melakukan sebuah tindakan untuk datang berbual atau berbicara atau mendekati kamu. Dia sebenarnya sudah lama merhatikan kamu teman-teman. Maka setelah observasi ini, barulah dia rasa okey, ini momen yang sesuai untuk mengenali diri kamu. Teman-teman, orang ini sangat tertarik kepada kamu ya. Dia merasakan kamu sangat luar biasa. Kamu mempunyai gaya yang tersendiri yang sangat menarik hati si dia. Saya lebih merasakan pada tahap awalnya, orang ini hanya ingin bercinta secara santai. Tidak begitu terburu-buru teman-teman. Dia ingin just relax and go with the flow, live in the moment ya. Maksudnya dia merasakan hanya datang berbual-bual, sekadar seperti teman tetapi mesra, tidak mahu begitu terkekang, dan dia merasakan kamu seorang yang dapat memberikan dia ini, relax and go with the flow. Maka dia sangat selesa bersama-sama dengan kamu ya. Baik, bottom of the deck di sini kita ada King of Wands ya teman-teman. Di sini elemen api hadir dengan kuat yang menunjukkan orang ini sebenarnya sangat-sangat tertarik akan diri kamu. Ada ketertarikan, ada passion dengan diri kamu di sini, dan orang ini bukan saja sering curi-curi pandang tetapi sering memantau kamu. Apapun dia lakukan ya, walaupun dia menyukai kebebasannya, tidak mahu begitu terkekang dalam hubungan ini, tetapi dia tetap merasakan ya, ada ketertarikan yang luar biasa apabila bersama-sama dengan kamu, dan dia merasakan kamu seperti banyak memberikan kebebasan itu kepada si dia, tidak begitu mengekang teman-teman ya. Maka bercinta secara santai. Kita lihat lagi, apakah niat dia yang sebenarnya, seseorang yang sedang berdilling dan sedang mendekati kamu saat ini. Apakah niat lain yang wujud di hatinya si dia? Apa membuat dia mendekati kamu? Apakah tujuan dia? Kita lihatkan secara keseluruhan. Yang pasti teman-teman, orang ini sangat tertarik dengan kamu. Kamu ni seperti magnet teman-teman, dan dia sangat tertarik dengan kamu. Kita lihat lagi ya, apakah niat dia yang lain? Mengapakah dia begitu tertarik mendekati kamu? Walaupun di sini saya lihatkan ada cinta yang bersegi-segi ya, tetapi orang ini tidak menghalang si dia untuk terus menghampiri kamu, cuba menarik perhatian kamu ya, sanggup melakukan apa saja demi sebuah attention. Dia inginkan perhatian kamu. Kita lihatkan. Door to romance. Wah, orang ini sebenarnya teman-teman ya, saya melihatkan seperti kamu bertemu dengan dia di momen yang tepat. Di momen yang tepat. Door to romance menunjukkan orang ini ya, seperti banyak mengalami percubaan di dalam hal-hal percintaan di dalam hidupnya. Tidak kira lah teman-teman ya, sama ada dia janda atau duda, seorang yang single, yang sudah single, membujang agak lama, ataupun dia memiliki pasangan. Saya lebih melihatkan seperti, saya tidak tahu mengapa saya menangkap energi ini teman-teman. Ada kesunyian ya, loneliness di dalam hatinya si dia, seperti kesepian. Sama ada perasaan kepuasan emosi itu tidak dipenuhi, atau dia sentiasa merasakan kekosongan di jiwanya.
Orang ini banyak mendiamkan diri, tidak banyak berbicara, lebih banyak memerhatikan kamu, dan jika dia inginkan perhatian, dia juga tidak akan membuka mulut. Dia lebih melakukan sebuah aksi-aksi kecil seperti aksi-aksi yang dapat trying to get your attention. Aksi-aksi kecil ini kecil tetapi berkesan untuk demi mendapatkan perhatian kamu. Dia sanggup lakukan aksi-aksi ini. Saya tidak tahu teman-teman ya, aksi-aksi kecil itu banyak sebenarnya ya. Dan hanya melakukan ini untuk mendapatkan perhatian kamu teman-teman. Kita lihat lagi ya. Storm warning. Teman-teman, apabila kamu berdiri dengan orang ini ya, tidak segala sesuatu itu akan mulus sahaja. Sebenarnya orang ini sangat lonely, kesepian. Cuba mencari sesuatu yang menggembirakan hatinya, sesuatu yang tidak membosankan. Dan dia apabila memerhati kamu dari awal, dapat menangkap energi itu ada bersama kamu. Tetapi storm warning menunjukkan ketidakpastian, ketidakjelasan hubungan ini ke depannya. Kerana dari awal lagi, niat si dia ini adalah untuk bercinta secara santai. Seperti apa yang dapat dia tawarkan kepada kamu ya teman-teman ya, sebatas untuk satu flirting, menghiburkan kamu, menghiburkan dia, menghidupkan kembali semangat-semangat yang sudah mati. Contoh, jika kamu sudah bosan dengan pasangan kamu, jika kamu memiliki pasangan, atau dia sudah bosan dengan kehidupan dia, jika dia memiliki pasangan, dia datang untuk menawarkan sesuatu yang fresh, sesuatu yang segar. Tidak mahu terlalu mengekang kamu atau mengekang dia. Kerana ada kesepian, kesunyian di hati orang ini. Maka apa yang ingin dia tawarkan? Sebatas flirting dahulu, bergembira dahulu, bergurau senda, bercanda, dan supaya dapat menghidupkan kembali ya momen-momen yang bosan di hidup kamu dan hidup dia. Walaupun di sini ada storm warning yang menunjukkan jika kamu dengan dia perlahan-lahan ya saling flirting seperti ini, akan ada a price to pay ya. A price to pay seperti ada risikonya sebenarnya teman-teman. Apalagi jika kamu dengan dia saling jatuh cinta ke depannya, storm warning menunjukkan pasti ada sesuatu ya di hubungan kamu. Sama ada hubungan ini cinta bersegi-segi, jangan bermain dengan api ya, nanti akan terbakar. Tetapi pada mulanya kamu dengan dia bersuka-suka saja, tidak pun menjemput perasaan jatuh cinta ini. Tetapi apakan daya ya teman-teman ya, saling tertarik dengan satu sama lain. Storm warning menunjukkan hubungan yang tidak memungkinkan jika kamu jatuh cinta. Maka orang ini hanya ingin bersuka-suka tetapi tidak ada niat untuk menyakiti kamu. Tetapi saya lihatkan ya, seiring berjalannya waktu, sepertinya ada orang yang sudah disakiti di sini. Storm warning menunjukkan jangan bermain-main dengan api, nanti ada yang terbakar. Begitu teman-teman ya. Door to Romance melihatkan alam semesta ya, seperti menemukan kamu dengan dia di momen yang tepat. Di momen seperti contoh, katakanlah kamu yang memiliki pasangan. Kamu sudah lama bosan dengan pasangan kamu, dengan marriage life kamu. Ataupun dia memiliki pasangan, kamu terbalikkan saja. Salah satu mungkin janda atau duda atau jomblo, single yang lama, dan merasakan ya, selama ini kamu menjalankan banyak kekecewaan. Maka ya, psychologically, ada kesepian, kesunyian di hati kamu. Dan apabila dia bertemu kamu, wujudlah ya perasaan seperti, wow, kamu adalah orang yang begitu tepat, yang menarik perhatian si dia. Kita lihat lagi ya, door to value. Walaupun sedemikian, kamu masing-masing menjaga harga diri masing-masing di sini. Seperti kamu tahu apakah harga diri kamu, dia juga tahu apakah harga diri dia. Maka both of you know your self-worth and self-value. Masing-masing self-love. Walaupun jatuh cinta, kamu dengan dia, saya menangkap energi seperti tidak semua yang usianya muda di sini ya, ada yang sudah dewasa di sini. Seperti ada kematangan fikiran yang memikirkan walaupun saling jatuh cinta, ada prioritas lain, priority lain yang perlu diutamakan.
seperti kerjaya kamu, masa depan kamu, sisi keuangan kamu yang perlu diperbetulkan, diperbaiki, seperti perlu ada progress ya, perlu ada daya usaha untuk memajukan. Maka walaupun saling jatuh cinta, kamu dengan dia seperti menjaga harga diri masing-masing, kerana door to value menunjukkan ada value-value lain yang perlu diutamakan, bukan sekadar jatuh cinta sahaja. Maka di sini ya, terlihat seperti walaupun saling jatuh cinta, kamu dengan dia ada keutamaan yang lain. Ada prioritasi ataupun priority yang lain yang harus diutamakan. Baik, di sini ada door to spirit. Kamu dengan dia juga merupakan orang yang sangat spiritual, teman-teman. Apabila kamu dengan dia bertemu, teman-teman ya, dia merasakan kamu bukan sahaja orang yang tepat kerana dia sangat bergairah dengan kamu. Ada ketertarikan fizikal tentang kamu yang menarik hati si dia, maka orang ini ya dengan mudah jatuh cinta dengan kamu. Mungkin juga ada cinta pandang pertama. Tetapi apabila sudah mulai berbual dengan kamu, bersembang dengan kamu, obrolan yang menyambung, dia tiba-tiba mendapati, wow, kamu bukan sahaja cantik, bukan sahaja tampan, tetapi ada kualitas-kualitas yang tertentu. Seperti apa, teman-teman? Seperti koneksi spiritual yang luar biasa ya. Kamu bukan calang-calang orang biasa, tetapi mempunyai quality terhadap spiritual. Dia merasakan, wow, ada kebaikan mengenai kamu yang menarik, seperti ada persamaan spiritual di antara kamu dengan dia. Ibadah yang baik, karakteristik yang baik, etika yang baik, a proper person. Maka orang ini ya dapat judge semua ini. Sebelum dia mulai sebuah komunikasi dengan kamu, The Hierophant dan King of Swords sudah menunjukkan dengan jelas dia sudah banyak memerhatikan kamu. Orang ini sebenarnya sudah lama studying you, mempelajari setiap pergerakan kamu. Dia sudah tahu ya, tanpa perlu berbual dengan kamu, sudah sedikit sebanyak tahu ya, kamu ada kualiti. Kamu seorang cowok atau seorang cewek yang mempunyai etika yang baik. Cara kamu membawa diri, kamu ada kualiti, teman-teman, ibadah yang baik, orang yang very proper. Dia sangat menyenangi kamu. Ada kualitas di diri kamu yang membuatkan dia dapat membezakan kamu ya. Ada perbezaan yang begitu ketara antara kamu dengan rakan-rakannya, orang yang pernah dia cintai, ataupun pasangan sahnya sendiri. Kamu sesuaikan saja pembacaan ini kepada kondisi hubungan kamu. Tidak semua pembacaan akan resonate dengan kamu, teman-teman. Hanya sedikit kad atau mungkin beberapa kad. Kadang-kala ya, kamu kena harus sampai ke tengah pembacaan sebelum hati kamu mulai bergema. Kadang-kala seperti itu, teman-teman. Okey, teman-teman, kita lihat lagi ya. Maka ada kalanya is better ya not to skip. Kamu dengarkan sahaja ya. Jika tidak resonate, tidak mengapa. Ambilkan pembacaan ini sebagai hiburan. Teman-teman, jika merasa bosan, pembacaan ini boleh di-pause bila-bila masa sahaja. Dan bila kamu mempunyai masa yang terluang, kamu boleh continue ya. Continue looking at the video. Tidak perlu tergesa-gesa, merasakan stres. Oh, saya harus habiskan video ini sekarang. Jika kamu mengambil masa, taking your time to listen carefully, maka akan ada yang bergema di hati kamu. Teman-teman, bukan pembacaan saja memerlukan fokus ya. Pendengaran dari kamu juga, bila kamu watching the video ya, juga memerlukan fokus kamu sebenarnya. Jadi jika kamu letih baru pulang dari kerja, melihatkan video ini ya, dan kadang-kadang video ini agak panjang, don't stress yourself. Pergi mandi, pergi makan, relaxkan minda kamu, baru kamu lihatkan ke video ini. Free yourself. It's time to take back control of your life ya. Teman-teman, di sini seperti saya katakan awal tadi, cinta ini dari mula lagi orang ini sudah memberi kode-kode ya, memberi signal kepada kamu yang dia mencintai kamu secara santai. Maka orang ini will take it easy. Live in the moment ya, tidak mahu tergesa-gesa memberikan kata putus, penjelasan, tidak suka dikekang. Dia banyak memberikan kamu ruang. Ada kalanya mungkin akan texting kamu, ada kalanya akan membiarkan saja. Kerana saya menangkap energi teman-teman ya, baik orang muda ataupun orang yang sudah berusia, dia memahami kamu. Dari mula lagi sudah memerhatikan kamu. Maka dia tahu dia tidak perlu mengejar-ngejar. Dia tahu hati kamu. Dia tahu kamu juga perlukan kebebasan, ruang kamu, kerana dia tahu kamu juga seorang yang bercita-cita.
pandai menjaga harga diri, seorang yang juga goal oriented, business minded, career minded, maka dia akan berikan kamu ruang. Kerana dia tahu ada kematangan daripada fikiran kamu. Berbual dengan kamu saja ya, dia tahu kamu ada kematangan dari fikiran kamu. Apatah lagi ya jika kamu adalah pasangan orang yang sudah banyak mengalami pengalaman dalam hidup ini. Maka dia mencintai kamu secara santai. Now, kita balik kepada tema readingan hari ini. Apakah hidden desire, keinginan yang tersembunyi di hatinya si dia? Saya boleh pastikan kepada kamu ya teman-teman ya, jika kamu belum pernah berhubungan fisik dengan orang ini, sebenarnya dia sangat ingin teman-teman, ada keinginan dari matanya si dia. King of Swords, King of Wands ya, sering imajinasi, how do you look like without your clothing on? Maksudnya, bagaimanakah ya keadaan fizikal kamu? Jika dia seorang cowok yang kita sedang bincangkan saat ini ya, maksudnya kamu seorang wanita yang menonton, ada kalanya dia tertanya-tanya ya, bagaimanakah bentuk badan kamu jika kamu tidak berpakaian? Jika kamu adalah seorang lelaki yang menonton, kamu sering tertanya-tanya, dia seperti mempunyai bentuk badan fizikal yang begitu menarik. Kadang-kadang kamu tertanya-tanya ya, bagaimanakah? Kamu sering imajinasi, how this person look like tanpa baju, tanpa pakaian. This is normal ya teman-teman. Kita adalah we are adults ya, kita orang yang dewasa. Kadang-kadang terlintas ya benda-benda seperti ini, apatah lagi jika kita benar-benar ya tertarik secara fizikal dengan orang ini. Walaupun sedemikian, ini hanyalah imajinasi dia. Ada keinginan terdalam ya, seperti ingin menyentuh kamu. Tetapi so far teman-teman, saya belum lihat lagi ya cara-cara yang tidak baik. Ini hanya imajinasi liar yang biasa. Dan orang ini sering memberikan ruang kepada kamu dalam hubungan ini. Wow, separation. Beberapa di antara kamu sepertinya sudah memutuskan hubungan ini, hubungan yang sedang jeda, ataupun saling menarik diri antara satu sama lain. Kerana kamu merasakan mungkin orang ini terlalu banyak memberikan kebebasan di dalam hubungan ini, seperti tidak mengabari, acuh tak acuh, datang dan pergi. Kerana kamu harus faham teman-teman, back to the beginning ya, dari mula lagi. Bagaimanakah hubungan ini terjadi pada awalnya? Saya lihatkan dari awal lagi ya, orang ini tidak mengekang, sering memberikan ruang, bercinta secara santai, live in the moment. Tidak perlu memikir panjang ya, bagaimanakah ke depannya, harus memberikan kata putus, harus memberikan penjelasan, harus ada keputusan yang perlu diambil. Orang ini bercinta secara santai dari awal lagi. Ada kedewasaan di fikiran orang ini yang tidak mengekang, tidak mengekang kebebasan kamu. Kamu juga tidak mengekang kebebasan dia. Begitu teman-teman ya. Wow. Baik teman-teman, keluarkan ini ya, deception. Saya juga melihatkan ya, ada yang memakai topeng di sini, menutupi perasaan sebenar dia kepada kamu. Walaupun ada ketertarikan, orang ini sepertinya mati-matian tidak mahu mengakui perasaan sebenar dia kepada kamu. Mungkin dia merasa takut jika ada pihak lain yang terlibat. Maksudnya sama ada pasangan sah dia, atau kamu mempunyai seorang di sebelah kamu. Sama ada pasangan sah kamu, ataupun kamu memang sudah memiliki kekasih sewaktu dia bertemu dengan kamu. Maka walaupun dia jatuh cinta di sini, dia harus sembunyikan perasaan ini. Now, jika keluar deception ini teman-teman ya, penipuan tetap sebuah penipuan. Now, ada dua energi berbeza di sini. Apakah hidden desire, keinginan tersembunyi orang ini? Ada dua teman-teman ya. Jika kamu pernah berhubungan fisik dengan orang ini, cuba cari tahu, apakah orang ini hanya menggunakan badan kamu hanya untuk bersenang-senang, sekadar having fun, atau apakah dia menggunakan badan kamu dengan cara kerana dia sebenarnya tulus mencintai kamu. Teman-teman, perhatikan ya, saya akan memberikan kamu sedikit tips. Untuk kamu yang pernah berhubungan fisik dengan orang ini, perhatikan sama ada matanya terbuka sewaktu kamu dengan dia bermesraan. Saya akan lebih berhati-hati dalam pembacaan saya ya, kerana saya tidak mahu ya jika video ini ditonton oleh remaja atau yang di bawah umur 18 tahun ya, maka saya akan lebih sopan dalam pembacaan ini. Teman-teman, untuk kamu yang pernah berhubungan fisik dahulu, pastikan jika kamu sedang bermesraan dengan orang ini, apakah dia membuka matanya.
adakala membuka matanya atau throughout the process is closing her eyes or his eyes. Jika orang ini banyak menutup mata, saya merasakan kamu perlu berhati-hati kerana dia mungkin sedang imajinasikan orang lain dan hanya sekadar menggunakan fisik kamu untuk kepuasannya. Kerana kamu mampu mencapai atau memberikan kepuasan itu kepada dia. Dan jika ini berlanjutan, teman-teman, kamu harus berhati-hati ya. Jika ini perhubungan fisik ini berlanjutan bertahun-tahun, apakah orang ini memberikan sebuah kata putus, ingin membawa hubungan ini ke jenjang yang lebih serius? Jika dia tidak pernah, maka this is a red flag yang kamu perlu perhatikan. Ada kain merah yang perlu kamu perhatikan. Jika dalam proses kemesraan kamu dan dia, ada kalanya matanya membuka dengan luas dan memandang kamu, this is a good sign. Kerana orang ini secara nyata memerhatikan siapakah orang yang sedang bermesra dengan dia. Dia ingin pastikan secara psikologi kamu adalah orang yang tepat, bukan orang lain. Maka jika dia membuka matanya, ada ketulusan cinta di atas diri kamu. Now, these are the tips saya berikan. Bukan saja sekadar setakat membaca sebuah readingan daripada tarot card ini, tetapi juga saya cuba memberikan bantuan secara psikologi. Nah, jika dia membuka matanya, dia pastikan kamu adalah orang yang ingin dia bermesra. Teman-teman, energi kedua. Now, we go to the second energy ya. Itu energi pertama. Energi kedua, jika kamu tidak pernah berhubungan fisik dengan orang ini, saya menangkap sedikit energi ya. Tidak kiralah kamu berdiri dengan siapa. Single, jomblo, janda, duda ataupun orang yang berpasangan. Jika kamu tidak pernah berhubungan fisik dengan orang ini, dengarkan baik-baik. Ada keinginan ya. Ada keinginan, satu energi yang dia ingin sangat bermesra dengan kamu. Tetapi ada ketakutan kerana dia tahu dia tidak boleh melampaui batas. The Hierophant menunjukkan ketetapan cara yang betul. Dia tidak boleh melampaui batas kerana kamu ini milik orang lain atau dia mempunyai pasangan sahnya. Dia tidak boleh melepasi batasan itu. Walaupun ada keinginan untuk bermesra dengan kamu, harus dilakukan dengan cara yang betul. Maksudnya dengan bernikah, teman-teman. Mesti ada ataupun mungkin bertunang dahulu, ada sebuah ikatan dahulu. Tidak boleh bawa perkara ini main-main ya. Walaupun sekarang ini kita di dalam dunia yang sangat moden, yang sudah tidak lagi kisah ya, sama ada ikatan ataupun tidak. Nah, orang ini ada ketetapan caranya. Orang yang beribadah. Mungkin beberapa di antara kamu berdiri dengan seseorang yang tidak akan tinggal ya waktu sembahyangnya ataupun guru agama. Walaupun guru agama ya, masih ada niat itu, masih ada kegairahan itu. Kita manusia, teman-teman. Now, energi kedua. Jika kamu tidak pernah berhubungan fisik dengan orang ini, energi kedua adalah dia memang ingin menggunakan kamu. Akan menggunakan pelbagai cara, memang ada hidden desire. Keinginan yang tersembunyi untuk sekurang-kurangnya mendapatkan kepuasan itu sekali dengan kamu. Tetapi ya, saya tidak tahu mengapa, teman-teman ya. Something not right with this person ya. Kerana keluarnya kad Hierophant ini menunjukkan ada rasa bersalah. Walaupun kepuasan itu dia rasa kamu adalah orang yang tepat, kriteria yang ada, yang ingin dia miliki itu kamu ada seperti kamu adalah kriteria yang tepat yang dia cari. Tetapi mungkin ya, mungkin perasaan cinta itu belum cukup. Maka orang ini seperti cancelkan niat untuk bermesraan itu. Kerana dia adalah seorang yang tidak boleh bermesra dengan orang yang jika tidak terlibat emosional yang tepat. Perlu ada rasa cinta yang penuh. Saya menangkap energi kedua seperti itu. Maka dibatalkan niat untuk menggunakan tubuh badan kamu. I don't know why. Saya menangkap semua energi itu dari kad deception. Teman-teman, penipuan tetap sebuah penipuan. Penutupan tetap sebuah penutupan. Whether wearing mask or not. Now, energi pembacaan ini mungkin terbalik antara energi kamu dengan dia. Maka kamu cuba sesuaikan ya. Kadang-kadang ini bukan energi dia, mungkin energi kamu. Kamu terbalikkan sahaja. Baik, di sini bottom of the deck. Wow, heart to heart conversation menunjukkan dengan sangat jelas ya, tanpa penglibatan emosi, tanpa ada rasa cinta, orang ini tidak boleh melakukan atau memenuhkan kepuasan kegairahannya atau cuma menyentuh badan kamu tanpa ada hadirnya perasaan emotion ini. Harus jatuh cinta. Bukan sekadar jatuh cinta, kena ada ketertarikan jatuh cinta yang kuat.
baru dia boleh melakukan kemesraan ini dengan kamu. Maka jika pada mulanya ada rasa gairah dan cinta itu tidak penuh, dibatalkan oleh orang ini. Dia tidak akan meneruskan apa yang niat di hati dia. Kamu jelas teman-teman ya? Maka dalam pembacaan ini kamu sudah melihat ya, ada kegairahan, ketertarikan, ada chemistry yang saya rasakan, dan hidden desire si dia ini, keinginan tersembunyi adalah paling kurang. Kalau boleh dapat memeluk kamu, saya rasa orang ini sangat bahagia teman-teman. Untuk kamu yang tidak pernah berhubungan fisik, maksudnya tidak pernah bersentuhan. Lain ceritanya jika kamu dengan dia sudah ada hubungan fisik. Saya terapkan sekali lagi, untuk kamu yang tidak pernah ada hubungan fisik, orang ini sering berangan-angan ya, jika dapat memeluk kamu. Jadilah sangat menyayangi kamu, mungkin masih in proses ya, untuk mencintai kamu dengan dalam. Apapun itu, orang ini kebingungan. Sebenarnya perasaan cinta dalam itu ada, tapi mungkin ada ketakutan. Saya menangkap energi ketakutan di sini. I don't know why. Seperti berbelah bagi, harus maju atau mundur, begitu ya, kerana ada keraguan di hatinya. Apatah lagi jika kamu dengan dia sedang jedah, dan orang ini seperti tidak pasti sama ada kamu masih menyimpan perasaan ini untuk si dia. Baik teman-teman, hari ini saya akan gunakan tarot deck yang sama untuk melihatkan lagi apakah perasaan yang tersembunyi yang dia miliki untuk kamu. Kita lihat lagi ya. Apakah lagi perasaan tersembunyi yang dia miliki untuk kamu di dalam hatinya? Apakah lagi yang tersembunyi, niat-niat yang tidak pernah dia tunjukkan kepada kamu? Kita lihatkan. Atau niat sebenar dia ya. Maaf ya teman-teman, ini akan mengambil sedikit masa. Saya mengharapkan kepada kad loncatan ya, jumping card. Tetapi untuk kamu yang mengikuti atau setia dengan channel saya ya, kamu pasti sudah tahu ya, saya tidak begitu mudah untuk mendapatkan jumping card ini. Maka saya terpaksa menggunakan intuisi dan apa yang saya dengarkan. We'll see ya, whether we'll get this jumping card. Apakah niat lain yang tersembunyi di hati orang ini untuk kamu? Kamu mungkin bertanya, Kak, apakah dia mencintai saya? Jawapannya, yes. Kad pertama terbuka ya, sudah menunjukkan dengan jelas. Orang ini mungkin juga ya, cinta pandang pertama teman-teman. Sewaktu melihat kamu ya, sudah begitu teruja. Wow, you are so different from others. Okay, I give up in shuffling. Saya akan cuba menarik kad ini ya, kerana kad ini agak berat dan agak besar. Tangan saya juga agak lenguh di sini. Teman-teman, tolong bantu saya. Jika kamu merasakan ada yang bergema di hati kamu, fokuskan pada wajah dia, satu nama. Kita cuba tarik. Apakah niat lain yang tersembunyi di hatinya? Wow, teman-teman. Saya buka semua kad dahulu, teman-teman ya, demi menjimatkan masa. Kita bukakan lagi kad ini. Saya pasti akan bacakan nanti. Sabar ya, teman-teman. Di sini ada 8 of Swords. Ada 5 of Cups, 8 of Swords ya, energi-energi yang agak berat ya. Yang seperti 5 of Cups ini emosi, 8 of Swords ini fikiran si dia ya. Orang ini yang sedang berbelah bagi, konflik batin antara emosi dan logikanya. Sedang bersaing, sedang berjuang dengan dirinya sendiri. Wow, kita ada the Fool di sini. Kita akan buka semua kad saja. Kita lihatkan. Apakah niat lain? Wow, 4 of Swords yang tersembunyi di hati dia. Teman-teman, saya melihatkan beberapa di antara kamu berdiri dengan seseorang yang sering dikecewakan dalam hal-hal percintaannya yang sekarang atau di masa lalu. Kenapa saya sebut sekarang? Mungkin sewaktu kamu jumpa dia, dia masih berhubungan dengan seorang ini ya, atau masih berhubungan dengan orang ini, sama ada orang ini masih wujud di hatinya, atau orang di masa lalunya ya, sering mengalami kegagalan dalam percintaan. Maka orang ini ya, apabila sering gagal dalam percintaan, dia seperti surrender teman-teman, give up, tidak mahu lagi begitu tertumpu dengan hal-hal percintaan, seperti bosan dan begitu fed up ya, dengan hubungan yang sentiasa tidak jadi. Ataupun orang ini sepertinya dengan lebih tepat lagi, sering terlepas peluang, sering terlepas jodohnya teman-teman.
Dan dia menjadi seorang yang sangat-sangat kecewa. Wow, di sini ada Seven of Swords di bawah deception. Okey, akan saya terangkan. Saya rasa saya sudah terangkan tadi walaupun tanpa bukanya Seven of Swords ini. Wow, hubungan yang tergantung, the hangman. Baik teman-teman, di sini apakah dia mempunyai niat-niat lain yang tersembunyi? Teman-teman, orang ini seperti saya katakan awal tadi, untuk kamu yang belum pernah memiliki hubungan fisik memang ada keinginan orang ini sering mengimajinasikan kamu di waktu lapangnya khususnya untuk dia yang tidak pernah berhubungan fisik dengan kamu, sering melihatkan kepada gambar-gambar kamu di handphonenya atau gambar-gambar lama di memorinya, dan dia akan berimajinasi liar kerana memang kamu menepati kriteria si dia. Saat ini teman-teman saya lihatkan apakah dia mempunyai niat lain yang tidak baik. Saya melihatkannya, dia sering salah satu niat yang saya bukan katakan tidak baik. Dia seperti masih melihatkan ke belakang. Seperti percintaan trauma di masa lalunya. Ataupun dia masih berhubungan dengan seseorang yang kamu tidak ketahui. Orang masa lalu yang sewaktu dia berjumpa dengan kamu, dia masih berhubungan dengan orang ini. Maka dia masih berhubungan dengan orang ini. Walaupun ada rasa cinta dengan kamu, maka apa yang dia lakukan, sembunyi-sembunyi terpaksa on-off kamu di sini. Maka hubungan ini seperti on-off, panas dingin, datang pergi, tarik hulur. Kerana kamu tahu tak teman-teman, dia berasa bersalah. Kerana dia masih berhubungan dengan orang masa lalunya. Dan kini apabila dia jatuh cinta dengan kamu, dia terpaksa sembunyikan ini kerana tidak mahu kehilangan kamu. Terpaksa menyimpan kedua-duanya. Maka apa yang dia tawarkan adalah hubungan jedah, hubungan on-off. Textingan juga kadang-kadang ada kalanya dibalas ataupun dilihat sahaja, tidak dibalas. Jika membalas juga agak sangat lambat Kerana di sini teman-teman kamu lihat ada kekecewaan di hatinya. Saat ini teman-teman bukan saja ada niat yang tersembunyi, orang ini sedang menyembunyikan kekesalan dia kepada kamu. Kerana mungkin beberapa di antara kamu kerana sering diberikan hubungan yang tidak jelas ini, mungkin beberapa di antara kamu bertindak untuk pergi meninggalkan. Maka dia menyesal menyimpan kamu juga pergi. Menyimpan si dia orang lama juga bertindak pergi meninggalkan. Maka apabila sering berlaku kekecewaan seperti ini, dia menyesal. Ada penyesalan yang sangat dalam teman-teman. Dan saat ini dia seperti kebingungan. Dari segi emosi, seperti ada konflik batin seperti berjuang dengan dirinya sendiri. Kerana beberapa di antara kamu sudah tidak lagi memperjuangkan dia. Kamu sudah tidak lagi menunggu si dia, sudah tidak lagi mengharapkan si dia. Kini dia merasakan kesepian. Energi seperti ditinggalkan Kerana beberapa di antara kamu lebih seperti doors to value pergi mengejar cita-cita kamu, memulakan hidup baru, tidak lagi mengharapkan si dia. Maka teman-teman, apakah niat tersembunyi di hatinya? Dia memendamkan perasaannya teman-teman. Kamu tahu apa yang dia lakukan teman-teman? Dia seperti meneruskan hidupnya, seperti the fool ini. Meneruskan hidup dia kerana dia sudah begitu lali akan kekecewaan yang dia sering alami. Sama ada di waktu lalu dan sekarang. Dan saya sepertinya melihatkan dia cuba bersikap positif. Dia tidak sedar teman-teman sebenarnya. Jika dia menyakiti kamu, dia tidak begitu sedar Dia menyangkakan kamu akan tetap setia. Yang kamu pergi pun mungkin hanya untuk sementara waktu. Pasti kedepannya kamu akan datang. Dia seperti cuba berharap dengan sikap positifnya. Cuba membuka sebuah lembaran baru dengan kamu dan cuba mengambil risiko untuk memperbetulkan keadaan. Walaupun saat ini saya rasakan teman-teman dia masih ada trauma di masa lalu. Belum melepaskan orang di masa lalunya. Maka kedepannya dia seperti mundar-mandir teman-teman. Kamu si dia. Seperti while texting you, dia juga texting orang lama, orang masa lalunya. Maka seperti hubungan ini tarik hulur teman-teman. Datang dan pergi. Walaupun dia ada kalanya kamu tidak dapat nafikannya bersikap dengan begitu romantis dengan kamu. Ini membingungkan kamu kerana ada hidden desire di hatinya untuk menawarkan cinta yang begitu romantis kepada kamu. Banyak yang dipendam di hatinya teman-teman. Kerana dia merasakan orang masa lalunya tidak mendengarkan dia seperti kamu mendengarkan dia. Jika dia ada sesuatu yang ingin dibicarakan, kamu orang yang tepat. Orang yang seperti really giving your ears Kamu seperti sanggup memberikan telinga kamu kepada dia. Tetapi orang masa lalunya yang dia simpan,
yang dia sembunyikan dari kamu, contohnya tidak mendengarkan dia seperti kamu. Maka dia pendam ini teman-teman. Ada hidden desire, keinginan yang begitu besar, kegairahan kepada kamu. Kamu pendengar yang baik, segala-galanya dari segi fizikal, emosi, logika dipenuhi oleh kamu. Maka jika kamu memenuhi kriteria ini, semua kriteria ini, kamu rasa, cuba kamu fikirkan teman-teman, apakah dia akan melepaskan kamu? Maka dia playing safe, tidak mahu melukakan kamu, walaupun dia tahu ya, sebenarnya kamu menanti dia. Ada energi dia tahu kamu menunggu dia. Tetapi dia tahu teman-teman, saat ini dia sedar kamu menanti dia dan kamu dikecewakan oleh dia. This person know that. Tetapi tidak banyak yang dapat dia lakukan. Jika dia utarakan sesuatu, pasti akan menyakiti kamu. Maka this guy or this lady is playing safe. Dia percaya ke depannya akan ada pembaharuan. Maka kamu lihat di gambar ini ya. Dia sedang merencanakan sesuatu walaupun hubungan ini berisiko. Dia masih memandang ke belakang. Sama ada memandang kepada hubungan masa lalunya atau masih tidak mahu melepaskan kamu di sini. Sebenarnya teman-teman ya, kita cannot underestimate the Seven of Swords. Ramai tarot reader yang merasakan energi ini adalah energi negatif. Deception, seperti kad di atas. Tetapi jika kamu lihatkan di sudut positif Seven of Swords ini, orang ini sebenarnya mencintai kamu dengan sangat dalam. Tetapi sebab dia very mischievous, nakal orangnya. Nakal tu seperti seorang kanak-kanak. Nakal teman-teman, berkejar-kejaran ya. Berkejar-kejaran, cuba menangkap kamu. Tetapi perasaan itu tulus sebenarnya. Sayang untuk melepaskan kedua-duanya. Inilah saat momen yang sedang dia hadapi saat ini. Sama ada kamu orang ketiganya ataupun dengan pasangan sahnya. Kamu terbalikkan saja ya. Cuba sesuaikan dengan kondisi kamu. Apapun itu antara dia A, B and C, dia tidak tahu teman-teman. Mungkin contoh, saya beri contoh. Mungkin dengan kamu dia sangat mencintai kamu berlebihan. Tetapi mungkin ada perbezaan kepercayaan. Contohnya agama yang berbeza. Tetapi dengan C, dia mungkin mempunyai agama yang sama. Sama-sama Kristian, sama-sama beragama Islam. Maka dia akan lebihkan ke arah yang sama. Padahal ketertarikan itu bersama dengan perbezaan agama ini. Kamu tak faham ya apa yang saya cuba jelaskan. Maka jika ketertarikan itu adalah dengan agama yang lebih berbeza, what do you think he will do? He will become mischievous. This lady will become more mischievous, nakal, berkejar-kejaran, tidak tahu siapa yang harus ditangkap. Tetapi perasaan itu ada. Kamu lihat dia masih pandang ke belakang. Walaupun dia sebenarnya ingin ke depan. Tak kiralah teman-temannya seperti card the Fool ini, dia bergerak ke depan, tetapi cinta dia kepada kamu tulus. Sekarang ini teman-teman ada hidden agenda dari orang ini. Ada hidden keinginan tersembunyi untuk menunggukan celah-celah momen yang tepat untuk mendatangi kamu. Kerana saat ini teman-teman tidak banyak yang dapat dia lakukan. Dia terpaksa jedahkan hubungan ini. Sebenarnya dia tahu kamu banyak yang menanti, menunggu si dia. Tetapi dia tahu teman-teman, kamu sangat kecewa. Kecewa dengan tindak tanduk dia. Kamu menunggu, dia membatalkan, tidak mahu bertemu. Mengecewakan harapan kamu. Dia sedar itu. Dia sedar itu. Teman-teman, sebenarnya orang ini ya, ada ketertarikan yang sangat luar biasa dengan diri kamu. Tetapi disembunyikan. Dan apabila dia mempunyai ketertarikan yang luar biasa dengan kamu, can you imagine hidden desire si dia ini? Apakah keinginan yang tersembunyi di hatinya? Orang ini tutupi rapat-rapat teman-teman. Tidak satu pun yang dia biarkan kamu lihat. Tetapi tanpa dia sedari, kamu mempunyai sudut pandang yang berbeza. You are not silly either ya. Kamu dapat melihat dengan jelas. All of us are born with sixth sense. Kamu juga having the ability ya, mempunyai kebolehan, kemampuan untuk melihat sebenarnya dia menutupi perasaannya kepada kamu. Baik teman-teman, kamu sudah melihatkan ya niat dia. Ada yang baik, saya sudah berikan contoh tadi, ada yang kurang baik. Kamu perhatikan ya gerak-geri mata itu, apakah mata itu terbuka atau mata itu tertutup. Kerana orang yang benar-benar mencintai kamu adalah seorang yang realistic person. Realistic person akan pastikan menenang ya, atau menatapi mata kamu dengan tajam. Seperti King of Swords ini, setajam-tajamnya. Memastikan orang yang dia cintai adalah kamu dan berada di hadapan dia, bukan orang lain. Kamu jelas teman-teman ya? Baik teman-teman, kita lihatkan bottom of the deck di sini ada Page of Cups.
Queen of Pentacles dan The Emperor. Baik teman-teman, wow, di sini kita ada The Lovers teman-teman ya. Hati yang bersatu. Kamu dengan dia masih jatuh cinta sehinggalah saat ini, dan salah satu hidden desire orang ini adalah seperti Ace of Cups ya. Dia masih jatuh cinta dengan kamu. Di sini Gemini hadir dengan kuat, sama ada kamu berzodiak Gemini atau dia yang berzodiak Gemini. Teman-teman, orang ini dengan kamu ya. Hidden desire teman-teman, ingin memiliki kamu kerana kamulah yang paling perfect di mata si dia. Paling amazing. Kamu dengan dia masih saling menyayangi teman-teman, dan dia masih mengharapkan kehadiran kamu. Kamu lihat di sini ya, Queen of Pentacles. Wow teman-teman, kamu lihat kan ya. Kenapa Queen of Pentacles ini sedih teman-teman? Saya akan ceritakan nanti. Tanpa kamu dia tidak boleh teman-teman. Dengan nyata saya menarik ya, jika kamu cowok yang menonton ataupun cewek yang menonton, kamu terbalikkan saja. Di sini ada penglibatan dua gadis, dua wanita. Sama ada kamu atau orang ketiganya yang dia sudah miliki sewaktu dia mengenali kamu. Kamu lihat di sini ya. Orang yang dia miliki sebelum kamu adalah orang ataupun cewek yang more demanding. Kamu seperti demand penjelasan dari si dia yang tidak mampu dia berikan. Tetapi kamu pula on the other hand, kamu adalah seorang cewek, kamu terbalikkan saja jika kamu cowok yang menonton, adalah seorang sosok pemberi, tidak demand, play along, go with the flow. Kamu banyak memberikan dia kebebasan, kasih sayang, dukungan emosi, juga memberi bantuan keuangan. Mungkin tidak besar, mungkin kecil, bantuan tetap sebuah bantuan, tidak kiralah kecil ataupun besar. Kamu sedang tunduk dengan sedih kerana kamu adalah lebih memahami dia. Padahal seorang yang lain ini, yang dia simpan trauma di masa lalu dia, tidak begitu memahami seperti kamu. Lebih demand ya akan sebuah penjelasan, sebuah kata putus, ke mana ke arah tuju hubungan ini. Ada penglibatan dua cewek di sini. Padahal dia pula keanak-anakan, seperti the fool, bercinta secara santai, sangat menyayangi kamu, cuba mendapatkan perhatian kamu, playing tricks, very mischievous. Ada seekor ikan yang lompat masuk keluar daripada cangkir ini. Orang ini seperti anak-anak teman-teman. Dia akan melakukan apa saja demi mendapatkan perhatian kamu. Bukan sahaja kamu, mungkin perhatian orang lain. Mungkin dia terbiasa ya, mungkin dia dimanjakan oleh sosok ibunya, sangat rapat dengan ibunya. Maka jika dia tidak dapat memberikan penjelasan kepada orang lalunya ataupun masih berhubungan dengan dia, maka disimpan dua-duanya. Seperti terbolak-balik ya, hubungan yang seperti tidak tahu apa yang harus dia lakukan. Panas dingin. Sekejap melayani dia, sekejap lagi melayani kamu. Maka ada yang jedah di sini. Kamu jelas ya teman-teman? Maka hubungan ini adalah seperti ini kerana inilah hidden desire si dia. Ingin seperti simpan dulu dua-dua, lihatkan siapa yang lebih tahan lasak untuk kedepannya bersama dia. Siapa yang sanggup berkorban, kerana ada energi pengorbanan ya teman-teman yang sangat besar dalam hubungan ini. The Hangman memerlukan pengorbanan bukan saja dari kamu tetapi juga dari dia. Jelas ya teman-teman, maaf ya kadang-kadang saya tidak boleh mempercepatkan reading, walaupun saya memang cuba kalau boleh 30 minit 20 minit, tetapi banyak yang perlu dijelaskan. Baik teman-teman, ini adalah hidden agenda ataupun hidden desire ya, keinginan yang tersembunyi dari orang ini yang tidak kamu fahami ya, atau tidak kamu ketahui. Baik teman-teman, zodiak sign yang terkuat yang terbaca di sini adalah Taurus, hadir dua kali ya, the Empress and the Hierophant. Di sini juga ada zodiak Libra yang sangat kuat, Aquarius yang sangat kuat, Pisces dan juga Virgo yang sangat kuat di sini. Baik, saya melihatkan ada semua zodiak yang hadir dalam pembacaan ini. Earth sign Capricorn, Taurus, Virgo. Air sign Gemini, Libra, Aquarius. Fire sign Aries, Leo, Sagittarius. Terkuat tiga-tiga ya, Aries, Leo, Sagittarius. Water sign Pisces, Cancer, Scorpio. Lebih kepada Pisces and Cancer teman-teman ya, yang kuat dalam pembacaan hari ini. Dan Gemini juga sangat kuat kerana kamu memiliki the lovers tadi teman-teman. Hati kamu dan dia masih bersatu teman-teman. Orang ini tetap menganggap kamu sebagai belahan jiwa, cinta sejati ya, sebahagian daripada dia. Jika hubungan ini sedang jedah sebenarnya teman-teman,
keadaan dia sekarang adalah ini. Sangat-sangat menyesal ya, kerana dia tahu dia banyak mengecewa, menghampakan kamu yang sedang menanti dia, dan kamu terpaksa pergi meninggalkan dia. Kini dia merasakan dia ditinggalkan bukan sahaja dari kamu, tetapi juga dengan seseorang dari masa lalunya. Kini energi penyesalan teman-teman. Ke kiri ditinggalkan, ke kanan juga ditinggalkan. Baiklah teman-teman, kita lihatkan dengan cepat. Apakah yang dia harapkan dari kamu ke depannya? Apakah yang si dia harapkan dari kamu ke depannya? Wow, kamu lihat ya, kisses. Orang ini jika tidak pernah berhubungan fisik dengan kamu, bukan sahaja ingin memeluk kamu, tetapi juga ingin ya, memberikan kamu sebuah ciuman teman-teman. Sangat ingin memberikan kamu sebuah ciuman ya. Ada keinginan itu, kiss on ring. Dia masih tidak menutup ya, possibility ya, jika dia ditinggalkan oleh kamu dan trauma di masa lalunya, jika kedua-duanya meninggalkan dia akan tetap santai seperti The Fool ini ya, melihatkan ke depan dan melihatkan apakah ada peluang masih untuk bersama dengan kamu atau peluang lain untuk mengenali orang lain. Cari opsi lain teman-teman. Palm tree. Walaupun sedemikian, ke depannya kamu lihat ya, ada stability, security, permanence, growth. Orang ini sepertinya ya, masih menyimpan hatinya untuk kamu ya. Kerana tadi ada King of Wands dan King of Swords ya, ada kesetiaan dan masih menyimpan hatinya untuk kamu. Stability towards you di dalam hatinya. Not today ya. Ini bukanlah momen yang tepat untuk dia mendatangi kamu atau menghubungi kamu. Maksudnya teman-teman, hubungan ini masih lagi jeda. Orang ini masih lagi tidak pasti ya, sama ada untuk menghubungi kamu ataupun tidak. Page of Swords ini menunjukkan dengan jelas ya, stalkingin kamu teman-teman. Dia melihatkan kamu di media sosial, stalkingin kamu, dan Page of Swords juga menunjukkan sama ada dia harus menunggu kamu hubungi dia duluan atau dia yang sepatutnya cuba melawan arus, hubungi kamu duluan. Masih di fikiran si dia teman-teman. Kerana keegoan yang tinggi, dia tidak pasti sama ada dia harus bertindak duluan menghubungi kamu. Sepertinya menunggu kamu dahulu ya teman-teman, ataupun dia harus melawan arus menghubungi kamu ke depannya. Kita lihat lagi apakah yang dia harapkan dari kamu di sini. Harmony teman-teman. Wow, sepertinya kamu dengan dia pernah sharing music together ya. Mungkin ada beberapa di antara dia atau kamu yang boleh memainkan violin ini dengan baik. Dan muzik sering mengingati dia kepada kamu. Ada lagu-lagu tertentu dan orang ini inginkan keharmonisan ya, keharmonisan di dalam sebuah hubungan dan sepertinya ingin berdamai ya, ingin mengekalkan hubungan baik dengan kamu, mencari solusi untuk mengekalkan hubungan baik dengan kamu ke depannya. Seperti Three of Pentacles di sini ya. Kita lihat lagi ke depannya. Opportunity. Wow, teman-teman, orang ini sedang memantau kamu. Hangman tadi ya, untuk menunggu sebuah peluang ya, untuk mendatangi kamu. Wow, di sini ada forgiving and learning. Dan lilin ini masih menyala teman-teman. Orang ini banyak mempelajari dari kamu. Dia merasakan kamu adalah seorang yang berilmu pengetahuan, dia banyak mempelajari dan dia mengharapkan ya, jika dia mengkecewakan kamu, dia juga mengharapkan saling memaafkan di antara kamu dengan dia di sini. Dia seperti ingin kamu memaafkan dia dan dia juga ingin memaafkan segala-galanya teman-teman. Does not take things too hard ya, seperti taking things personally dan ingin memaintain ya, mengekalkan hubungan baik dengan kamu. Wow, tengok. Peaceful reunion teman-teman. Kedepannya orang ini mungkin masih lagi ingin bertemu dengan kamu untuk secawan kopi atau tea, ingin bertemu dan ada peaceful reunion, pertemuan yang harmonis, sebuah kedamaian dengan kamu ke depannya. Saya merasakan orang ini masih menyimpan perasaan dia dan ini adalah salah satu hidden desire ya, keinginan yang dia sembunyikan dari kamu supaya tidak ketahuan. Baik teman-teman, kita lihatkan apakah initial yang hadir dalam pembacaan hari ini. Okey. Wow, agak banyak teman-teman. Baik teman-teman, di sini kita ada F Foxtrot, Q Quebec, A Alpha,
Saat ini seolah-olah banyak soalan yang kamu tanya ya. Orang ini banyak memberikan tanda tanya di fikiran kamu. Sering menimbulkan question mark di dalam hubungan ini. Hubungan yang sering menimbulkan soalan-soalan di fikiran kamu. Dan sering membuatkan kamu begitu pusing ya. Pening kepala dengan orang ini. Kerana ketidakkepastian. Dan orang ini sering membuatkan kamu penasaran akan dirinya. Sering begitu ya. Sering menimbulkan penasaran di hati kamu. Dan dia seperti having fun. Kerana dia adalah seorang yang sangat nakal ya. Mischievous. Kerana jika dia sering menunjukkan atau menimbulkan penasaran ini, maka hubungan ini akan senantiasa lebih bergairah. Kenapa teman-teman? Jika ada yang penasaran, maka ada yang akan kepoin. Maka hubungan ini akan senantiasa terwujud ke depannya. Bijaksana ya orang ini ya dalam menjalankan hubungan dengan kamu. Tidak mahu memadamkan api cinta itu teman-teman. Wah, terlalu banyak ya saya rasakan initial yang hadir dalam pembacaan hari ini. Baik teman-teman, kita lihatkan dengan cepat. Kita ada B, F, Q, A, W, V, T, D, N, I, Y, O, G, H, S dan L teman-teman. Ini adalah sama ada initial kamu, initial si dia, nama manja, nama panggilan, apapun itu teman-teman ya. Saya harap kelihatan. Kelihatan ya teman-teman? Baik teman-teman, saya harap pembacaan hari ini dapat sedikit sebanyak membantu kondisi kamu dalam kita membongkarkan apakah hidden desire ataupun keinginan tersembunyi si dia. Baiklah teman-teman, sampai di sini dahulu untuk readingan kali ini. Tetap teguh dalam menjalani kehidupan seharian kamu dan serahkan segala-galanya di tangan Tuhan Yang Maha Berkuasa. Senantiasa bersemangat and keep spreading the love you guys. God bless you all. Salam sayang dari saya and I will see you guys on my next reading. Bye, take good care.